أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Табуан балкӕмӕн ӕй уыцы иунӕг цытджын Хуыцауӕн, дунетӕ дарӕгмӕ, дунетӕ сфӕлдисӕгӕн, йӕ хорз арфӕтӕ ӕмӕ йӕ салам фӕстагдӕр минӕвар нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕтӕн, йӕ бинонтӕн, йе мдзу чи кодта ӕмӕ кӕны хъаймӕты бон, уыдонӕн, Хуыцауы арфӕ уе ппӕтӕн дӕр, кӕцы нӕ хъусы, цы адӕм нӕ ныхъхъусынц мӕ нӕм кӕсынц, уыдонӕн. Абоны бон та нӕ фӕндыди нӕ радзырд иу гыццыл аныхас кӕнын пысылмон дины бындуртыл. Айразмӕйы равдыстыты цыбыр ныхасӕй радзырдтам сӕйрагдӕр дины сӕйрагдӕр цӕджындзтыл. Абон та нӕ фӕндыди зӕгъын ма иу ахӕм сӕйрагдӕр сӕрыл, кӕцы хуыйны Хуыцауы минӕвӕрттӕ мӕ йӕ пехуымпартӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы дунейы мидӕг адӕмы иунӕг Хуыцау куы сфӕлдыста, уӕд ацы дунейыл апарахатгӕнгӕйӕ систы алыхуызы адӕмыхӕттытӕ, алыхуызы бынӕтты ӕмӕ хӕхты, ӕндӕр сакъадахты, денджызы былтыл кӕмдӕр сахарты цӕрын байдыдтой. Ӕмӕ куыд цыдис рӕстӕг, куыд ивта сӕ дуг, афтӕмӕй бирӕтӕ иунӕг Хуыцауы рох кӕнын байдыдтой. Уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ фыццаг боны сфӕлдыстӕй суанг нӕ фӕстаг пехуымпар Мӕхӕмӕты онг иунӕг Хуыцау ӕрвыста минӕвӕрттӕ ӕмӕ пехуымпартӕ. Цӕмӕй хицӕн кӕнынц минӕвӕрттӕ ӕмӕ цӕмӕй кӕнынц хицӕн пехуымпартӕ? Се ппӕт дӕр сты иунӕг Хуыцауы ӕрвыст. Адӕмтӕ-иу куы адзӕгъӕл сты ӕмӕ та-иу мӕнг диныл хӕст куы фесты, куы райдыдтой гуымиртӕн кувын, сӕхи ӕрхъуыдыгонд алы хъуыддӕгтӕм, уӕд-иу иунӕг Хуыцау сӕхи адӕмыхаттӕй сывзӕрста адӕймаг, кӕцы-иу уыдис Хуыцауы минӕвар. Уымӕй дарддӕр адӕмӕн раст дин хӕсгӕйӕ, йӕ царды уагӕй дӕр, йӕ хъуыдыйӕ, йӕ куывдтытӕй ӕвдыста адӕмӕн, куыд растдӕр у ӕмӕ куыд сыгъдӕгдӕр у иунӕг Хуыцауы ном арын, уымӕ гӕсгӕ. Куы райдайӕм мах нӕ историмӕ фӕстӕмӕ кӕсгӕ, уӕд фыццагдӕр минӕвар ӕмӕ пехуымпар ацы дунейы уыди, ӕвӕццӕгӕн, фыццагдӕр адӕймаг, адӕм. Фыццагдӕр адӕм, адӕймаг йӕ ном хуынди Адӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзаджы дӕр уырдыгӕй рацыдысты адӕм, зӕгъгӕ, ома адӕмы цот, адӕмы байзӕддӕгтӕ. Дарддӕр куыд рацыдис, цард ивылгӕ куыд цыдис, адӕм куыд парахат кодтой, афтӕмӕй алы адӕмыхаттмӕ, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй уыди ӕрцыд ӕрвыст бирӕ пехуымпартӕ ӕмӕ минӕвӕрттӕ. Хъуыраны сӕ иунӕг Хуыцау рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йӕхӕдӕг амоны ӕмӕ сӕ ӕвдисы, кӕцы адӕмыхаттӕм цы пехуымпартӕ уыди, ӕрхӕссы сын сӕ цард куыд дӕнцӕг, афтӕмӕй. Дарддӕр дины мидӕг ахуыргонд адӕм, чидӕриддӕр и, уыдон сӕ нымайгӕ-нымайыны иууылдӕр минӕвӕрттӕ ӕмӕ пехуымпартӕ банымайгӕйӕ сты 124 000. Адӕймагӕн йӕ фыццаг адӕмӕн сӕ фыццаг бон ацы дунейы иунӕг Хуыцау сӕ куы сфӕлдыста, суанг нӕ фӕстаг пехуымпар Мӕхӕмӕт алейхиссалату уассалам онг уыдысты 124 000 пехуымпары ӕмӕ минӕвары. Зӕгъӕм, сӕйрагдӕр пехуымпартыл иу дыууӕ ныхасы. Алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, зоны, уыдис ахӕм пехуымпар Ибрахим, зӕгъгӕ. Ибрахим. Уый цардис уыцы рӕстӕджы, кӕцыйы адӕмтӕ тынг мӕнг дины фӕстӕ ацыдысты. Райдыдтой кӕнын сӕхицӕн гуымиртӕ, райдыдтой кувын алыхуызон сфӕлдыст куклатӕ, нывтӕм, дурын гуымиртӕм, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй. Ӕмӕ иунӕг Хуыцауӕй йӕхӕдӕг сывзӕрста куыд пехуымпар, афтӕ. Дарддӕр Хуыцауы диныл, иунӕггад диныл цӕугӕйӕ тынг карз ӕрлӕууыдис ӕмӕ загъта йӕ адӕмтӕн, нӕ, уый раст нӕу. Амыдта йӕ цардӕй, йӕ царды уагӕй, куыд кувын хъӕуы, уый. Уымӕй куы рахизӕм ма, уӕд рацыди цалдӕр ӕнусӕй фылдӕр ӕмӕ фӕзынди Муссӕ пехуымпар. Муссӕ пехуымпар чырыстон адӕмӕй зӕронд фӕдзӕхсты, стӕй Библийы дӕр хонынц пророк Моисей, зӕгъгӕ, уырыссагау афтӕ. Махмӕ йӕ хонынц Муссӕ пехуымпар. Муссӕ пехуымпар дӕр сси сӕ адӕмы астӕу, дзуттаг адӕмы астӕуӕй Хуыцау сывзӕрста минӕварӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр райдыдтой фылдӕр сӕ хъарумӕ сӕ уд дарын Хуыцауыл нӕ, фӕлӕ цы уацары уыдысты, фараонты уацары, ууыл. Уымӕ гӕсгӕ Хуыцауӕй куы сывзӕрста минӕварӕн, уӕд ын загъта, ацу мӕ мӕн дин дӕ адӕмы астӕу ног ӕрфидар кӕн. Уымӕй дарддӕр та уыдис Исӕ пехуымпар. Иронау ӕй хонынц Йесо Чырысти, чырыстон адӕммӕ та хуыйны Иисус, зӕгъгӕ. Мах ӕй нымайӕм куыд стыр ӕмӕ сӕйрагдӕр пехуымпарты ӕмрӕнхъ афтӕ. Йӕ ацы дунемӕ фӕзынды иунӕг Хуыцау равдыста йӕхи диссагдзинад, уымӕн ӕмӕ йӕ мад уыди тынг Хуыцау тас кӕуй, ахӕм сылгоймаг, ӕнӕрцӕф сылгоймаг, ӕнӕрцӕф чызг. Йӕ цард иууылдӕр ӕвӕрдта Хуыцауы иунӕггадыл. Йӕ цард ӕвӕрдта афтиддӕр Хуыцауӕн батабу кӕнын, Хуыцауӕн бакувын. Ӕмӕ уыцы сылгоймагӕн иунӕг Хуыцау загъдӕй рантысти сывӕллон. Уыцы диссаг дӕр куы базыдтой, уӕд ӕй райдыдтой цъыфкалын кӕнын, фӕлӕ Исӕ куы райгуырди, уӕд иунӕг Хуыцау йӕ райгуырцӕй йӕ царды кӕронмӕ иууылдӕр ӕвдыста йӕ диссагдзинад Хосы пехуымпары. Омӕ рӕстӕг куы рацыди, уӕд адӕмтӕ ныххӕлиу сты, алчидӕр райдыдта йӕхихуызон ӕмбарын Хуыцау иунӕггад. Ӕмӕ та ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг кадджын Хуыцау сывзӕрын кодта арабты адӕмы астӕу фӕстагдӕр минӕвар пехуымпар Мӕхӕмӕты Хуыцауы арфӕмӕ хорз салам уӕд. Куы бафӕрсӕм, уӕд цӕмӕ равзӕрыди, цӕмӕ Хуыцау ӕрфидар кодта уыцы адӕмы астӕу уыцы рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ адӕмтӕ алырдыгӕй цалдӕр дины хатты дзуттӕгты дин, чырыстон дин, дарддӕр гуымиртӕм чи куывта, уыдон, муртӕгтӕ ӕмхӕццӕтӕ сты Мӕккӕ йӕхи хуылфы ӕмӕ Кабӕйы рӕбын-иу кодтой сӕхи хабӕрттӕ, сӕхи куывдтытӕ. Уымӕй уӕлдай Кабӕ байдзаг и тынг бирӕ гуымиртӕй, тынг бирӕ нывтӕ ӕмӕ хуызтӕй. Алыхуызон адӕмыхӕттытӕ цыдысты ӕмӕ сӕхӕдӕг куывтой. Ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, цинаг кадджын Хуыцау, йе нӕкӕрон арфӕйӕ ӕппӕт дунеты адӕммӕ рарвыста пехуымпар Мӕхӕмӕты. Хъуыраны дӕр ыл ахӕм загъд ис. Иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг дзуры сиды нӕ пехуымпармӕ ӕмӕ загъта, ӕцӕгдзинадӕй мах дӕу рарвыстам, куыд не нӕкӕрон арфӕ ацы дунейы адӕмтӕн, зӕгъы. Уымӕ гӕсгӕ сси фӕстагдӕр пехуымпар, Хъуыраны ӕргом загъд ис, у пехуымпарты мыхуыр. Уый цы амоны? Уый амоны мӕ, кӕй ранымадтам, уыцы пехуымпартӕ ӕмӕ минӕвӕртты рӕнхъыл лӕугӕйӕ, фӕстагдӕр пехуымпар сси Мӕхӕмӕт, Хуыцауы арфӕмӕ хорз салам уӕд. Уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ хъиамӕты боны онг, цалынмӕ дунейы кӕрон ӕрцӕуа, уӕдмӕ нал уыдзӕнис, нал сфӕлдисдзӕнис, нал рарвитдзӕн Хуыцау пехуымпар. Уымӕй дарддӕр уыдоныл пехуымпарты фӕдыл цӕуын махӕн у стыр хӕс. Цӕй тыххӕй? Зӕгъӕм, нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт Хуыцауы арфӕимӕ хорз салам уӕд. Хуымӕтӕг лӕг уыдис, тынг сидзӕры, тынг йӕ сабибӕтты арвыста сидзӕрӕй. Уыди тынг сыгъдӕг, ӕнӕхин, ӕнӕтӕригъӕд. Иунӕг Хуыцауӕй куы сырвӕзта, сывзӕрста минӕвары, уӕд адӕмтӕ иууылдӕр ныддис кодтой. Нырыонг ӕй хуыдтой йӕ Мӕккӕйы Мухаммад Амин, зӕгъгӕ, Мухаммад сыгъдӕг, ӕнӕхин, ӕнӕсайд адӕймаг. Уымӕ гӕсгӕ иунӕг Хуыцау дин дӕр бабар кодта уымӕ рапарахат кӕнынмӕ. Ӕмӕ нӕ пехуымпарты фӕдыл цӕуын та махӕн у хӕс, уымӕн ӕмӕ уыдон Хуыцауы ӕрвыст фӕдзӕхст канд адӕммӕ нӕ хастой, фӕлӕ ма йӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕххӕст кодтой. Сӕ алы ныхасӕй, сӕ алы фӕзылдӕй, сӕ алы тугдадзины цыдис ӕмӕ змӕлыди Хуыцау иунӕггад. Араббагау куыд у, йӕ алы фӕзылды дӕр «Ла илаха иллаллах» Хуыцау иунӕг дӕмбал дын нӕй. Уымӕ гӕсгӕ мах дӕр хӕсджын стӕм уыцы пехуымпартыл ӕууӕндын. Бирӕтӕ ӕнхъӕлынц, ӕмӕ пысылмон адӕм ӕппындӕр никӕуыл ӕууӕндынц, афтиддӕр Мӕхӕмӕт алейхиссалату уассалам нӕ мах иннӕ пехуымпартыл ӕууӕндӕм, уарзӕм сӕ, нӕ зӕрдӕйы сӕ исӕм, фӕлӕ нӕ царды уаг аразӕм фӕстаг минӕвар, фӕстаг пехуымпар цы фӕдзӕхстимӕ ӕрцыдис, уыцы фӕдзӕхст. Йӕ суннӕмӕ, пехуымпар Мӕхӕмӕт алейхиссалату уассалам йӕ суннӕмӕ, уыцы суннӕ та йӕхимӕ исы йӕ дзыхы ныхас, йӕ къухы бавнал, йӕ алы куыст, йӕ хъуыды, зӕгъӕм, царды исты уавӕры бахаугӕ, уыцы уавӕры куыд кодта, уымӕ гӕсгӕ мах дӕр уый хъуамӕ нӕ алы царды фӕзилӕны хъуамӕ исӕм нӕхицӕн. пехуымпар Мӕхӕмӕты. Ӕрхӕцы раныхасмӕ фӕндыди абон зӕгъын, Хуыцауӕй курын, цӕмӕй йе нӕкӕрон арфӕй махӕн дӕр хай бакӕна. Хуыцауы арфӕмӕ салам сымах дӕр уӕд, чидӕриддӕр нӕм байхъуыста, уый. Хуыцауы ӕвдисӕндзинад хӕссын иунӕг кӕй уый, стӕй ӕвдисӕндзинад хӕссын, цы зыдтон, уый дӕр сымахмӕ бахӕццӕ кодтон. Дарддӕр та Хуыцау куы фӕндӕуа, иншаллах, уӕд та иннӕ равдысты дӕр цыбырӕй мах дины бындуртыл та, бындурты тыххӕй дӕр та аныхас кӕндзыстӕм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.